Komið í sæl og velkomin í eitt og annað af Austurlandi. Við ætlum bara að vera fyrir austan í þessum þætti og við ætlum að kíkja ýmist þetta sumarlegt. Ég ætla að reyna að finna innslög sem að hjálpa ykkur að skipuleggja sumarfríið í sumar. Við ætlum að byrja á tehúsinu því það valla að maður tali við menn á Egilsstöðum án þess að þeir mæli með því að fara þangað. Hostel með ekstra gott te, gjörðu svo vel. Síðastliðin vetur festu hjónin Agnes Brá Birgisdóttir og Halldór Varin kaupa húsnæði á Egilsstöðum sem margoft hafði verið auglýst til sölu og hýsti síðast veitingastaðinn Kaffi Egilsstaði. Þau sáu mikla möguleika í húsnæðinu en að eigin sögn hafa þau alltaf verið veik fyrir hostel hugmyndinni. Það var því úr að þau opnuðu tehúsið hostel. Þannig að við sáum fyrir okkur það var rétt að breyta þessu húsnæði sem var reynda mjög gott húsnæði það var gert upp mjög vel og fagmannlega húsið sjálft og þarna á sín tíma og þótt að við værum kannski ekki alveg sammála innviðunum þá mér fyrst var það gott að skelin var góð og við ákveðum að kýla bara á þetta. Og úr þessu varð, sex herbergja hostel á svona veitingasal sem við getum svona tengt á milli og haft gaman. Og fannst líka kannski bara vanta svona kaffihús með svona áherslu á lókalt og kannski pínu holt og svona afdrep. Þetta svona hugsa fyrir, eins og hostel eru bara, þetta hugsa fyrir sem ódýrari gisting. En jafnframt, þú getur bæði hér verið prívat, en einnig fyrir þá sem vilja ódýrari gistingu farið inn í eins og það sem kallað dorm, eða svefsal, svefskála. Og þá gistur við bara með ókunnum og það eru nokkuð margir sem bara kjósa þannig lífstíl eða ferðastíl. Það sem við hugsum líka upp af að það eru til þessu svo rúm, dýnur, sænguföt og allt þetta ákvæðu strax að væri bara á við hótel. Nafnið á hostelinu ekki nýtt en húsnæði hefur þekkt undir nafninu tehúsið lengi vel. Okkur lék forvitni á að vita hvaðan nafnið kemur. Ég búinn að heyra þrjár sögur. Ég náttlega í hluta þessu húsi, þetta náttlega gömul trésmiða hérna með einn en svo í þarna suður hlið húsins var raun þarna var svona hálfgert mötuneyti fyrir kaupfélagið, sláturhúsið og trésmiðuna og slíkt. Það eru nokkrar, það eru tvær sögurnar sem ég náttlega kannski ekki svolítið langar sögur en þær eru í kringu kvikmyndir eða leikrit sko og eitt tehús Ágúst Mánans. En svo finnst mér, svo ein svona sem mér finnst kannski skýring sem mér finnst líka svolítið svona húmor í að kaffið hafi verið svo þunnt hérna í þessu mötuneyti að þetta hafi verið kallað tehúsið út á því en við náttúrulega ákvæmum líka að við getum ekki heitið tehús nema að eiga bara einstaklega gott te og það hefur líka verið okkar svona markmið að vera með bara ekstra gott te hérna Agnes og Dóri hafa mikinn áhuga því að reka hostelið umhverfisvænt og leggja mikla áherslu á það. Og eins og flokku við allt og veljum allt hráefni og út frá þeirri hugmyndafræði. Við fylgdum eftir í Svansstöðlunum þegar við gerðum húsið upp og ætlum okkur setna meir að fá einhverja vottun. En við höfum bara ekki haft tíma eins og til að fara í þá vinnu og það kemur vonandi og en hins vegar þá leggjum við áherslu á þetta í öllu okkar starfi og svo bara hafa innréttingar og slíkt bara einhvern veginn rata til okkar við náttúrulega var svolítið partur af náttúrulega umhverfisstefnu að nýta það sem til var og bara nota Rauðakrossinn og svo vildi nú svo heppilega til að tengdaforeldrar mínir, foreldrar hans Halldórs voru að selja 300 fermetra hús þegar að við vorum að standa í þessu og eins móðursystir mín ein, hún var líka minka við sig þannig að það kom nú ýmislegt hér úr öðrum búum þannig að sem nýttist okkur og við höfum bara svona reynt að já, það er bæði bara partur að nýttni og bara hafa smá sögu í hlutunum og heimilslegt og náttúrulega bara partur að sjálfbarni í hugsuninni Við hugsum svolítið í veitingunum að vera með og drykkjum, að vera með hérna eitthvað staðbundið af svæðinu, holt. Íslenskt. Já, bara svona, já, og lífrænt þegar við getum. Þannig að það eru er áherslunar og þar er sá hluti af starfseminni mínu aukast og hérna næstu árum. En við erum, eins og segi, bara að byrja frekar lágstamt. En hvernig hafa viðtökur verið?
það bara lofa góðu. Við náttúrulega bara fórum rosalega hægt af stað og bara eins og við réðum við. Við erum með rosalega gott starfsfólk með okkur og erum náttúrulega dáldið hérna sjálf. Og hérna, þetta bara fer mjög vel af stað. Við höfum náttúrulega bara verið í rekstri núna í 3 mánuði og við erum, lærum eitthvað hvern einasta dag. Það ótrúlega gaman að heimsækja Fáskrúðsfjörð á sumrin. Það sagan við hvert fótmál, ef svo má segja. Fjörðurinn, sem dregur nafn sitt af eyjunni Skrúði, var bækistöð franskra sjómanna á seinni hluta 19. aldar og fram að þá 20. En Berglind Ósk, hún veit meir það og við ætlum að gefa henni orðið. Það var dásamlegt veður á Fáskrúðsfjörði þegar við kíktum þar við á dögunum. Í daglegu tali er Fáskrúðsfjörður nefndur franski bærin og þar er ýmislegt sem tengist fransmönnum. Tengingin við Frakkland á rætur að reka til veiða franskra sjómanna undan Austfjörðum og reistu þeir til að mynda kapellu og spítala í bænum og skammt frá má finna kirkjugarð franskra sjómanna. Hún Berglind Ósk Agnarsdóttir, sagnakona, hefur mikinn áhuga á sögu Fáskrúðsfjarðar og miðlar henni til þeirra sem vilja en hún starfar á sumrin sem leiðsögumaður bæinn. Ég var 5 ára gömul þegar ég flutti hérna með foreldrum mínum. Og spórin mín liggja hér allar koppagrundir. Svo fór ég til Reykjavíkur að mennta mig, er leikskólakennara mennt og síðan flutti ég heim aftur fyrir 12 árum síðan. Og þá fór ég svona að taka mér þátt í ferðaþjónustu hérna, en hef 30 ára skeið verið að segja sögur, bæði börnum og fullorðnum, öllum sem heyra vilju og nú bættust ferðamenninni við. Berglind kennir á veturna en á sumrin vinnur hún hjá Tanna Travel við verkefnin Meet the Locals þar sem hún röltir bæinn og fer á enga heimili í kaffisopa. Og síðan ég líka með gönguferðir bara án kaffisopans og svo gjarnan haft samband við mig ef einhverju hópar að koma í bæinn og þá langar til að fá smá upplýsingar og leiðsögn og það auðvitað tengist þetta mest allt sögu fransmanna. En auðvitað eru til dæmis útlendingar, við fáum mikið af frökkum og þeir eru bara mjög spenntir fyrir því að heyra hvernig fólk lifir í litlu þorpi austur á landi, á Íslandi. Sko, ég reyni að halda mig svolítið við þetta svæði hér og ég segi þeim sögur af skrúðsbóndanum og ég segi þeim sögur af tröllskessunni Kolfreyju og svo segi ég þeim sögur af álfum og huldufólki. Af því þær eigum við öll saman. Og svo ég að segja þeim bara frá hvað við erum að gera hér. Hvað gerir fólk í litlum þorpum? Þetta köllum við stundum litla franska þorpið hérna, franska þyrpingi. Því hér eru hús sem að voru byggða frökkum. Þetta litla rauða hús sem að stendur þarna, og það er byggt af frökkum sem sjúkra skýli. Og við það áfast við það var lítil kapella af því að frökkum heima í Frakklandi sem byggðu þetta hús fyrir sína sjómenn þóttu jafn mikilvægt að hugsa um sálina eins og líkamann og svo höfum við hér fyrir framan okkur þetta sem sagt litla kapellan sem var flutt á nýjan grunn og eftir líking af þessu rauða því að rauðahúsið bara í eigu fjölskyldu og hefur þjóna sem heimili áratugi. En þetta hús hérna, þetta er svolítið merkilegt hús því að það var flyttingað úr Mjóafirðinum. Það reist þar á sínu tíma en hafði, svo síðan hafði Mjóafirðingar ekki not fyrir þetta hús þannig að það var bara flyttingað rétt síð svona í þetta stóra reisulega hús. Og nú stendur það hér og er svona verbúð. En síðan þetta nýbygging. Þetta hótelið, það var reist sem sagt, til viðbótar við hótelið sem að frönsku húsin hýsa til að rekstrareiningin yrði hagkvæmari. Það vantaði meiri herbyggi svo margir vildu gista hjá okkur. Og þessi lækur hérna geymir svolítið merkilega staðreindir. Í lækunum eru svona steinar með áletrun á og á þeim eru nöfn skipa sem að strönduðu eða fór í hafið á tímum fransmanna við Íslands strendur. Og þannig að svona með tákgrænum hætti rennur vatnið yfir þessi nöfn. Þetta er alltaf svolítið fallegt, finnst mér. Og svo þetta franski spítalinn sjálfur, sem stendur á nýjum grunni. Hann var upphaflega byggður hér aðeins utar,
En hann fékk hérna nýjan stað til þess að væri hægt að nýta húsið með húsinu sem hérna andspænis sem er gamla læknishúsi. Og hefur alltaf verið þarna, staðið þarna kyrt, er byggt þarna á sínu tíma. Og þarna, þegar ég alast upp hér, þá var þetta bara heimili læknisins og hann hafði sína aðstöðu þarna til að taka á móti sjúklingum. En þetta eru herbergi upp á lofti og á jarðhæðinni er lobbyið fyrir hótelið og safn fransmanna. Það er alveg ótrúlega merkilegt fyrirbæri þetta safn og ég hvet alla sem koma hinga til Fáskrúðsfjarðar að skoða safni. Og það nær hérna undir? Það nær undir götuna, jú, við erum einu jarðgöngin sem við vitum um svona undir götu á Austurlandi í það minnsta. Og safnið eitt og sér er bara dásamlega velgert og áhrifaríkt og segir þessa sögu mjög vel. Síðan er þetta hús hérna, elsta bygging bæjarins, gamalt sjóhús, en hís er núna Norðurljósa hús Íslands. Þarna er sýning á Norðurljósa myndum sem að tvær konur hér úr þorpinu hafa tekið hér í þessum firði. Afskaplega falleg sýning og gaman að fara og ég hvet alla mína gesti til að heimsækja það. Já. En í lokin, hvers vegna ætli þetta starf sé svona skemmtilegt? Sko, það eru þetta fyrst og fremst að hitta fólk. Það er skemmtilegt. Það er svo nærandi að hitta nýtt fólk og því alltaf læri ég eitthvað nýtt líka. Hverjum einasta degi. Og svo er það að fá þessari þörf fullnægt að geta sagt fólki sögur. Því að ég elska sögur af Íslandi, tröllum og álfum og vil gjarnan koma þeim sem víðast. Það þurfum allir að fá sína pásur, líka ég og þú, og nú komið að henni. Við ætlum að taka smá auðlýsingahlé, grípum okkur einn tebolla og gerum okkur klár fyrir seinni hlutann. Á Karlstöðum í Berufirði búa hjónin Berglind og Svavar Pétur ásamt börnum. Þar eru þau með snakkgerð, gistingu, menningastarfsemi, tónleikastað, eða hvað starfa ekki það ekki þar. Mælum með að kíkja á Havarí. Á Karlstöðum í Berufirði búa hjónin Berglind og Svavar. Þau reka kaffihús í hlöðunni hjá sér og hafa nýlega gert fjárhúsið upp í hostel sem er opið allt árið umkring. Við erum búin að vera með gistingu alveg frá upphafi. Frá að við flyttum eitthvað 2015 þá vorum við með gistingu í gamla bænum. Og svo var opnuðu við kaffihúsið og vorum með allar þetta viðburði og þá fór að þrengjast og okkur fór að vanta húsnæði fyrir starfsfólkið. Þá tókum við gamla bæn undir það og hættum að leigja út en fórum þess í stað að leggja drauga því að opna hostel í fjárhúsinu. Og framkvæmdir hófust í fyrra í mars. Og svo opnuðum við í ágúst í fyrra. Í fjárhúsinu eru þið með 34 uppábúin rúm í þremur tegundum af herbergjum. Fjölskylduherbergi, tveggjamannaherbergi og kojuherbergi. En hvernig er það með gestina? Hvaðan koma þau? Sko, gestirnir koma náttúrulega bara allstar af úr heiminum. Og við fáum mikið af Íslendingum, margir sem hafa lesið þetta, hafa heyrt snakkið að bulsunar að prins Pólo og eitthvað langar að kíkja heimsókn. Og það er alltaf bara mjög skemmtilegt að fá bara auðvitað allir velkomna, allir skemmtilegir. Það er ótrúlega gaman hvað það kemur einhvern mikið skemmtilegu fólki hérna. Það er einhvern veginn eins og, ég veit ekki hvað það er, hvort það sé hérna bara Berufjörðurinn eða Búlandstindur sem hefur þessar áhrif en fólk virðist koma bara einhvern veginn og það er allir frekar slakir. Við fáum mjög fá að dólga, þú veist, og það er allir ótrúlega þakklátir og þú veist, og stundum að því við erum með lítið eldhús og þú veist, þetta er allt svona, já, þetta er, við erum ekki fast food, sko, alveg andstæðum við það. En einhvern veginn, ég fólk bara, já, nær einhvern veginn að slaka og það er bara ótrúlega dýrmætt og það er einhvern veginn akkur það sem við lögðum upp með. Og það var svona markmið með sem var einhvern veginn að við myndum hafa gaman að þessum alltaf. En maður getur ekki haft gaman á þess að maður fer bara eitthvað leiðindapúka og þetta hefur einhvern veginn gengið útrúlega vel upp og minnst þetta alltaf svo dýrmætt. En við leggjum líka mjög mikla áherslu á að taka vel á móti fólki og við erum með rosa gott starfsfólk sem maður leggur mikið upp úr því og er svona til í að taka þátt
í því að vera andlit fyrirtækisins og segja sögun og gefa sér tíma og vera einhvern veginn, já, vera kurteis og almennileg og við viljum að starfsfólki svona sem að einmitt andliti geti tali íslensku og allt þetta fyrst okkur skipta mjög miklu máli. Og það líka gaman að við höfum náð að komast í svona alls konar svona ferðabækur þannig að fólk að koma, þetta að verða svona áfangastaður fyrir marga, það ætlar að koma hingað og þannig að það líka hjálpar að með upplifununa að fólk svona, já, þarna hægt að fá grænmetismat og ég ætla að fara þangað og það tekur alveg svona krók, jafnvel krók og eða keir, ég fengum eina í fyrra sem kom allalega frá Keflavík til að fá sem bunnsýri. Fyrir utan gistinguna og kaffihúsið eru þau einnig mjög duguleg að halda stóra tónleika og að margir þekktir listamenn stíða á svið hjá þeim. Og erum ekki það að fólk sem kemur á tónleika næli sér í gistingu hjá okkur? Já, við erum með þannig að við reynum, það ekki alltaf hægt þannig að stundum bókast tónleikarnir svona með stuttum fyrirvara. En við reynum að loka fyrir alla bókunarsíður. Þannig að fólk þarf að bóka gistingu fyrir viðburði í gegnum okkur. Af því að við viljum eins og á svona stór, það eru svona stórtónleikar, eins og FM Belfast kemur til dæmis alltaf á sumri. Og þá viljum við helst bara fá gesti sem eru komnir með þann einbeitta brotavilja að tryllast á dansskólanu. Og þá viljum við helst ekki þurfa að taka tillit til neins sem að við fara svo glöfn tíu, þú veist. Þannig að þá bara, já, leigjum við bara út herbyggi til þeirra sem ætla að koma tónlega. En að kaffihúsinu, hvað bjóðu upp á kaffihúsinu? Við leggjum mikla áherslu á okkar eigin afurðir og okkar eigin ræktun og þar spila bulsurnar, grænmetispulsurnar, náttúrulega mikla rullu. Og svona, já, réttur húsins bulsur í karrísósu með heima ræktuðum kartöflum, kartöflumús. Og þetta svona ja þetta svona götu svona hvað að segja svona götumatur og hefur bara ja mjög vinsælt þetta svona sjónrænt og skemmtilegt og svo erum við með heima bakaða kökur og við erum með súpu við erum með hérna rosalega góðan kokk frá Slóvakíu sem að gerir lista góðar súpur og þannig að þar ja hann þetta svona einfaldur en mjög svona myndi ég segja vandaður matseðill. Já, nei, þetta ekki þáttur Garðaröld, heldur eitt og annað af Austurlandi. Hérna í lokin ætla að skella okkur í ævintýraferð, aftur í tímann í gamlan bóndabæ frá 20. öldinni. Óbyggðasetrið í Fljótsdal, en það við jaðar vestur Örafa sem eru stærstu óbyggðir í Norður-Evrópu. Innst í Fljótsdal óbyggðasetrið, ótrúlega merkileg safn sem Steingrímur Karlsson, sem oftast kallaður Denni, rekur ásamt konu sinni Örnubjörgu. Óbyggðasetrið svona... Við erum lítum okkur sem svona viljum vera svona miðstöð sem með fjölbreytta starfsemi. Við erum með safn sem fjallar sögu óbyggðanna sem við settum upp svona lifandi hátt með alls konar leikmyndum og hljóðum og reyna að spila svolítið á skynfæri hjá fólki og erum með gistingu sem svona gisting á safni þema þannig að í rauninni viljum við hafa upplifun og svona heildar upplifun þannig að fólk sem þú ferð á veitingastaðinn okkar þar sem við eldum fyrir framan gesti eða sefur í herbergjónum eða og sleppir ekki einu og fara á klósettið, það meira segja eitthvað sem tengist upplifun og sýningu. Og já, og svo erum við með hestaferðir, gönguferðir, fjallahjólaferðir og alls konar viðburði. Og staðsetningin okkar náttúrulega, við erum hérna innsta byggða bólin í Afdal, þannig að bakarður okkar eru stærstu óbyggðir í Norður-Evrópu og náttúrulega ótrúlega fallegt og veðursalt svæði. Og... Já, það fallegt í Fljótsdal. En óbyggðasetrið fullum rekstri allt árið kring eða rétt yfir sumarið? Við erum að rekka þetta allt árið, þannig að ekki jafn mikið opið um veturinn samt sem áður af því að það er svo veðursælt hérna og snjólegt, þá getum við haft opið verið með hestalögun og opið allt árið og hægt að komast á hvernig bíl sem hérna allt árið og erum líka að vinna svolítið í því að lengja tímabili. Við viljum ekkit vera staður sem bara örtröð alla daga, heldur viljum við þetta sé svona jafnt og þétt og fólk fái þá svona þægilegri og meiri ekta upplifun. Og denna mikið mun að upplifun sé alla staði sem best fyrir gesti, en hann ekki einn á baku hugmyndina að óbyggðasetrinu. Sko, þetta hugmynd sem fættist hjá mér og konunni minni, Örnu Björgu, og hún sagnfræðingur og menningamiðlari og ég kvikmyndagerðarmaður og ættaður úr dalnum og
Þannig að það svo sem passaði ágætlega saman af því að við erum að setja þetta líka upp svona sjónrænt sem kvikmyndagerðarmaður finnst mér ég eiginlega bara vera gera sömu vinnuna svona starfsfólkið eiginlega bara eins og leikararnir sem elda fyrir fram að gesti og í öllum ferðunum okkar erum að miðla fólk fær fyrir þriggja tíma reiptúr þá fær það samt að kynnast ýmsu og starfsfólkið okkar svona 10 manns það þarf alltaf að þekkja svæðið og náttúruna geta sagt sögur og miðlað á lifandi hátt. Þannig er svona eins og þú segir svona heildar upplifun. Já, það svona takmarkið og það virðist vera að skila sér svona í kommentunum frá gestunum. Og við fengum denna til að rölta með okkur í sýningarrýmið. Þetta móttökurými sýningarinnar, ekki? Þetta gólvekur athygli mína, geturðu sagt mér aðeins frá því? Já, þetta, hérna fengum við algjöran snilling leikmyndamálarakunningi minn til þess að mála eitt að gömlu herráðskortunum. Og hann var danski herinn sem mældi upp fyrstu alvöru kortin á Íslandi og máluðum svæði hérna og það er mjög gaman þetta bæði svona skreytir og svo hefur þetta líka bara hérna með hann ofta útskýra fyrir fólki hvað getur gert að Hollendinu. Og það eru margar perlur á kortinu sem eru næsta nágrenni við óbeðasetrið, svo sem Eyjabakkar, Snæfell, auk ótrúlegs fjölda fossa sem auðvelt að skoða. Og ég rak augun í græjur sem vöktu athygli mína. Þetta búið að vera mikið dund í 1.5 ár. Þetta bara teknaði þetta fyrst upp í tölvu og svo fekk ég mjög gott fólk með mér til að lofa og græja og skera út og þetta er unni, okkur fannst ekki passa að vera með einhverja tölvu sem við hengdum fram á fólk þannig að þetta er svona svolítið dulbúið í svona viðar kassa og tók upp fjölda radda til þess að þessi fjölbirt og það er hljóðeffektar og tónlist með og svona þannig að í hverju atriði í sýningunni þá er þetta svona upplifun líka með gegnum hljóðið og ólíkar raddir og Þetta leiðir mann áfram í rauninni gegnum sýninguna? Já, svona áttaviti hérna, þetta er svona að maður ætla að hafa fyrir að finna svona gamaldags takka einn í Þýskalandi, annan í Bretlandi og áttavita frá Kína og henni. Þetta er búið að vera mikið möndl og mjög skemmtilegt verkefni. Nú gaman hvað að gestir ánægði með þetta. Já, það vantar ekki hugvitið á þessum bænum. Og sýningin eru alla staði útpæld og skemmtilega uppsett. Hættulegar leynast víða í jöklum landsins og hafa kostað margan mannin lífið. Áður fyrr var gæsum smalað í sárum í hlaðnar réttir til slátrunar. Sumar stóra vörður kölluðust beinakerlingar. Hér erum við komnir á efri hérna og þetta er hvað, segirðu? Hérna endur smíðum við svona baðstofu í stækkaðri mynd og erum hérna, fólk hefur nú stækkað og ekki hægt að bjóða gestum upp á baðstofu stærðin eins og hún var. Þannig að við reynum að hafa þetta eins ekta og hægt er, felur rafmagnið gömlu olíu luktunum og ég handdúkkaði hvernig einasta nagla hérna til þess að gera það rétt í forminu og gluggarnir allir handsmíðaði með gamla kittinu og Svo vil ég ferða menn alltaf að hafa myndar og síman til að hlaða náttúrulega, þannig að þá þurfum að fela það hér. Kannast við það. Og þetta tekur hvað, hversu marga gesti? Og þetta er svolítið óhefbundin uppsetning hérna með þessum borðum núna því að við vorum með hóp hérna frá lúxusferðaskrist og við í 5.5 tíma matar upplifunarferð, þannig að þau fengu ákveðna rétt í baðstofunni og upp í Reykjóa fengu bita hangikjöti og nýri gamla bæ annað og búrinu og svona, þannig að þetta var svona sambland af sögu og matarupplifun. Sem gekk mjög vel. Þegar við hönnuðum þetta rauninni þannig að rúmin, þetta rúm hér tvöfalt og þetta einfalt. Þú getur rauninni öll smelst út og inn og skellum þá upp eins og gamaldags borðum ef það eru einhverja veistlur eða handelsnámski viðburðir. Þannig að það gefur þessu rými mikla möguleika. Káka var hérna með rúmlega 100 manna tónleika einu sinni. Okay. Svo með lokrekkjur hérna í endanum og erum bara með góða dýnur og sængur aðstæðar en svona hafa upplifuna svona eins rétt á að hægt er með hvernig gamli tími var. En hverslags hópur er það sem sækir í að gista hana? Já, við erum rauninni með 5 típur af gistingu. Hérna er þetta svona í almenningnum eins og baðstofuna voru og svo erum við hreppstjórasvítu og herbyggi, 8 tveggjamanna herbyggi og lokrekkjurnar. En þetta er náttúrulega bara ákveði markhópur sem maður kann að meta þetta. Hérna höfum við fengið Hollywood leikonu og ríkar New York lögfræðinga með fjölskyldu sínar og bara fólk sem er bara heimurinn stór og mikið til að fólki og það er alltaf ákveðin hluti sem maður vill. Upplifun og sækir í eitthvað öðruvísi og til dæmis þessi hann frá Hollywood, hún ætlaði að kera hringin á 5 dögum en hætti við það og gisti hérna einhverja 4 nætuskilaði bara bílubílum og flög suður þannig að Það eru meðmæli. Já, hún kunna meta einmitt bara, hún var bara, og ég hefði áðugjur af henni, hún var ekkit í miklu aktivití en hún var bara að njóta þess að bara vera til og bara að leika við hundana og lesa bók og Hvað stendur til hérna? Hérna erum við sérst að fara í Hestafell og við bjóðum bara Hestafell og þetta er rúmlega svona 2.5 tími og þá erum við bara að fara í Hestafell og svo stoppum við svona við yfirgefi bóndabíli og síðan förum við kláf yfir ána og já
Ég tók eftir því að þú varst aðeins að kenna þeim hvernig að sitja hest. Já. Það semst ekkert skilja að kunna að ríða þegar maður kemur hingað. Nei, alls ekki. Það geta bara allir komið á öllum aldri og bara byrjendur, algjöru byrjendur og meira vanir og svo bara leiðbeinum við þeim og aðstöðum það þarf. Hvað á döfinni hjá þeim Denna og Örnu? Það stendur greinilega eitthvað til. Hér vorum við að hanna á erum að byrja framkvæmdir á svona heitum laugum, svona gömlu stíl og baðhúsi þar sem verður gufubað og svona hvíldarsvæði og sturtur og klætt með reka við, þannig þetta verður allt svona í gamla stílnum og sturturnar sem að hellist úr eins og gömlum garðkönnum og hausinn á fólki í sturtunum og svona alls konar upplifun sett inn í þetta líka bara til þess að það sé allt í sama þemanu og þetta ætlum við vonustu til að hjálpi líka vetrarferðarþjónustunni að sé svona komið meira auka og gott fyrir gestirna sem eru komið göngu fyrir að geta skellt sér í heita laug og Þú veist hvergi meira hættur að, byggja upp? Nei, nei, við erum með ýmsar hugmyndir áfram, það svona maður stundum aðeins að reyna að bremsa sæð en stjörnuskoðunarstöðin, við erum að klára setni áfanga henni núna líka og það bara tækifærin eru svo mikil hérna fyrir austan, þetta við höfum alltaf svæði sem bara á svo mikið inni og þetta gera svo margt hérna á svæðinu þannig að mann kýtlar í puttana alveg að halda áfram. Ég vona svo sannarlega að þið séu komið einhverjar hugmyndir hvað sé þetta gera á Austurlandi á ferðaleginu í sumar en listin að sjálfsögðu ekki tæmandi, það margt annað og við fjöllum það í þáttunum að austan sem ég hvet ykkur til þess að fylgjast með en ég segi takk í bili.